Boynum hükmünüzü bekler. Kanı bize helaldir Hakan'ım. Bunun anlamı nedir? Ben sebebini bilirim. Bu hiç iyi olmadı Platon. Bizim ayağımıza kendi gelecek. Bali Bey'in suçsuzluğu ispatlanmıştır. Çandarlı'yı hedef tahtası yapıp talim edersin ha İshak. Mehmet benim kardeşim sayılır. Ona ihanet etmeyeceğim. Benden habersiz adım atan son nefesini ibret taşında verecektir. Akan kanımız sana helal olsun ağam. Baltoğlu Süleyman'ın çadırında buldum paşam. Geri basın. Buyruksuzluk edenin başı kesile. Son buyruğunu öz pusatınla veresin. Don Francesco'yu bu dünyada bir kez görmeyi herkes arzu eder. Hünkârım, ya bizden akan kanın hesabı ne vakit kesilecek?